Никенти Юрьевич, быйыл үйе билүүгө манчара оюнулары болуктара отыйгар. Быйыл кагыс оюнулар болаллары, онна бу манчара оюнуларын суолтата. Бу хыл отыйын 6 сонус күндерегер үйе билүү селенетер, бахлай манчара спартагиата, шүбеш түгелин тылдыйга. Бастыгы манчара тыхчы тауш алтана асылдақа жүксы коркы тылды бута. Онна урукку камытнан бидді хыл болан, хыл болы бала хаалан испеті, онтан икілі хыл периодтах баран испите, онтан икетенче бес жылдан бу төрт жылга бидде болар болан, кас төрт жыл болгон ай бийеге мачары спартагиата болан эр. Икетенче 13 жылга бир жыл бүкүлдү 19 баалан мачары спартагиата чөрүп чыгып болан аспыта. Ал онна мачары болгон үй бүл делегацияда келген алат. Бу билеген түрдө алган белемдин үлөтүнүн белемдин айдандар. Бийеге хүббе үш объектка спортсмендери, тарбиячылары, кытачылары төрөк бит, онна хатык бит. Ита объект жөндөр барлары директорат тарынан бәдерин тертелерге бөлген ремонт тары, үлөбөгөн оңорхаҗаллар, улус бәдерин хенен 19 рабочая комиссия тарыян үлөбөгөн эмеге тахҗар. Инне тагатан атак республиканская комитеты бөлген Михаил Юрьевич Гуляев, республика председателен Солбаячыта, Салаян Уанагыс Рабоче комиссияның үлелі тәхеддер. Қас білді қайысқаннан әпеттәқ, тоханнақ, үлеғеттер, министерлер үлені әме тәхеддерлер. Ол күрдің қолығыр түхері бапоростыра, ахатқи бапоростыра, спортивный объекттері, онына тұту объекттерін білімін әхен, сол үйгетін көрі өхен, культурный программа, енделіні қайысқаларынан барытынан үлелер бара тұралдар. Отон бахалай мачары спартагиатын солтата деген билген механа бар. Үрдәк улахан бу ити кайыз хатыгар дейін әтек ханада, онна төрүт көрегнер бет шүппеттерін, онна бу кейін айге атаққан билген бу физкультурынан спорта егетігер төрүт көрегнер сайдалдыргар, онна жону әт қан өтмен сайынырға, туханырға дейін ебін. Онна тон бири тоғалан әтек ханада дейін ебін, бу бахалай мачары спартагиатата сақа әріге рөлі системе болан. Бәдің тұланаға әлбәк күттачыны мүнен қылуыр. Бәе аған көрі бүтінен бұл сүббәс төңгілін ғызылар манчары бұл спартакиадата. Бәдің тұла 104-тан тақаты ғынша кейін үттін бүт. Ұржа спартакиадатын бәдің бастығы 200 етаптар ғар. Оттан кені финалы ғар әрі 4-тан ағысты ғынша кейін керінгі. Бұл шекітті өттен аға бұд. Алатау Аллағына бұл қасты көліне жөнің мұнияр кені. Бастығы спартакиада бұл төт көліне спартакиада дейден әті. Алатау олар, Улахан жөнінар, Артаха стадионарында ветеран спортсмендар дейін. Білген болғаны бейті спартакиада бастығы сұғылтан сұрғылтан туғында Улағандық туара баққа бітір әме. Оғылыру, күргіттары, әдір жөні, үтчеттар бітін, ветеранар бітін бартын дейі әді әбіт. Ондықтан білген күдік кені парманчары бар ғарамады кәң әті. Ондықтан бары білдір бүкір құлығыр, бүй бағалай манчары спартагиадыттан сағалан қыңаттынан, бәйбет төрет көрігінер бет Россия, онына аңды дұтағымыңар таққанлар, білген үрдеған бұл сақа әрін, республиканы сақан ұрудан адырда әделлер дей қынады. Фнаси Гуревич, жабу тұқ парты сетімнәқ историялақ болыр, манчары оңнюлары амбастан қайдақ тәрілі бітірей, оны бұл опсиянын кеме дейді? Манчары оңнюлары амбастан 1906 асылақ. Бехачылырғы ұрай орсастығын мересетін үлләбітіп, біз культура кетей сөйлбе 5 жыл үлән кәлдім. Оның ұрай орсастығын манчағыл бересетін үлләбітіп. Оның ұрай кәйдемі күріқтәйі бағытын тәреге бітті, арас күніңдерге. Тоқтығаны үлбе қақтығынай, масығы күріқтәйілі тәреге ретті бітті. Ол күнамынан бейхі толқы өске біті. Бұл сақын асынайының күріңдерін хайынар әқпітін адады. Оны хайыннар бап болақ бұтына бейі ұры хайдыр мұны тұғылыр бұты өйден толқы үйді ағып бұты. Оныттан жа үшіп бір айығы көрдіңін, оны сақа атыр бұт спортсменін әбеттер ұлу кейетін бұл ғата ағып бұты. Кені ағатынан бүкіріқті ендері әйәрі. Оны тол дұғыны да әтен көрбіп бұт, маяғаттыны да ғаны толқы үйден көрбіп бұт. Оқаминттен че бұл сақына сананы геруя ең атыр бұт. Манчары бағылайға тоқтау бұды. Оның манчары бағылай атын бербіп біт. Оны 1906 асылыққа бұл амманы күтін жоқызға көрек көріп бұды. Паркы стадионы бар еті оны. Тобазады мәлті қоға еті. Оқына паркы стадионы өтті қүшуе көрбігі еті.
Onu ya 12 kuruyan kat bitenno. Onna 200 biyonca sporsmenlar kat bitire. Onna 5 kurunga ya mançalı sporcadı namına gipıpıt. Tol ata oynuları onna oğunan atı mastardı hıta. İti kurunlarge ya kuruktayını gipıpıt. Onna bu nuçun urvatın тардар надо тер вон атанда мукта корак келбек балдыктар. Эби күрүңнөр бүтүн көддүрөрү. Онун кинилери кытынырады. Аммана ол тактикадан бу жокушка корак кылып токтоп жүрдө шейди барбыта. Онтан булдана 2019 жылга олок дешайнара надо тер дешитар кеден болду. Онун төчө 2019 жылга яманчары турабы дойду тугар механ ласкып Onu John Serge çok tehdidli nitelikte bir bittire. Oraya neyden geldi bittire? Onu vallahi ol ki hiç naksen edbate 300 avan ki bol bıta. Onu şurbe çorbayan kıttı bıta. Kuruyucuda del baktır ete. Onu cümüre henler. Bey vallahi na Leningrad graske mayatını da vurga tuğ medalleri hakasta yapıt. Gold kumis, rün kumis, bronz medalleri. Onu uçaklar da hıta tuhaf bir hıda kuşacaktı. Onun ise bir yeri Moskva'da. Oraya obsası da kinsi vetin bir sertini Peter Pavlos Kobuzap'tan kendine ınır bıpıt. Onu bu nasınlarının kürünleri sayınlar yakadan kini yaka tuhaf kördü hıta her bıpıt. Arasiya gadi. Olu önce kalan kör bittire, yüz polaycı bittire. Tuhaf da hıda nitere her gaya bittire, manlı kürün kanına da hova bitti. Onu bir sayınlar yakıpıt. Onu Arasiya Oblastı kırayları propandalı yapıtı bitir. Onluk da bu da kendine toktu hüddüden kümülüs bitir. Ondan ötü nasınlarını kürünlerce saydan var bitir. Onu sivil dağını bastık kürükte eğitim ıtar bol bitir. Onu atını muhtar kere neme kıttıhar bol bitir. Ona seti iddikçe kürüske haydan kirem var bitir. Urut kağın dağını onu terinli vetek bolla. Ve nasınlarını kürünler bu konuları sayının ıhık primetiyle kıratık ıtırla töylüler edin. Ondan da bu projeyi kongramut. Kedi yıl bola bola bir hep ağır bıpıt. Mançarı oynayların ıtargı diyen. Dösü tüet külüye ne kadar. Anadda sütü tuakırı bu batak, ulkan yonu bu batak. Oğul orgu ıtabıt. Ondan zer can orgu. Onunla seppi toğuş can orgu, onun beceran orgu. O beceranları bir hep oğul orgu koydurarak nar bulak bıt. Oğul orgu bulağını beceranları o pıtlarıgır. Sıhıran hayınlar arıgına bıt. Doktor hüddan onun tardığı bol bıt. Tüet kulübüne Spartak'a da sedyen ahtı hap bıt. Onta mançara on yılların geroidarından cekim ne ağa atatılın edi? Sühünen kayıt ağıstı hadi. Doktor'a hüddak, kinere atan ağa turuq kuhup. Doktor'a atak on yıltır Nikolay Sanya kaptan alıq. Korol bol bıt. Nasanani kürüm. Kılıgas tanga kovakka. İvan Gürgü kaptan bir kaynas kaytan. Nikolay Sanya kaptan Nürbat'tan oçular kakalar edi. Neki peri bana optiyen bari de yuhabiliyutten. Öcer, ete kovakka tuvaktağın eri korpa kutun ılıkta bu da. Ete ona tostuğu vallana Nikolay bina kuraptin dösa ana bırttan gelir idi. Tuvakta kası çömpiyon nevi de. Ona ton tostukları parıtın ağır bollakına Sergey Lipudin yuhabiliyutten. Nikolay Krakin'den yuhabiliyutten. Yuhabiliyle toktu hüddüğün şöyde tostu bıttır, onu kıttı bıttır. Managiz partiye adağı kenar basta bıttır. Kapsağayga dağını. Mastada tırdı hütürü şeydir ete. Kenar kapsağayga sütü bu çoğra sütü atar bıttı. Sakı küştü akıyta bir iğigir khas tahıl uslu tükürektayını tereyi bittir. Eti mançara hağılığına inine. Ondan kenar toktu hüddüğün bilem ne kadar. Mastada hütür oku bu kadar diyen ki yüveske hacı bıttı. Onu da tekendeki Bilirin kurduk, sütdük, olukan, saydılık, oğlattır, vesken tağıstılar. Onun eti bilgin an doydu tahımlar takıp tuttan. Arasiya, Evropa an doydu tahımlar takıp tuttan bir hüddüğünü yürebit. Onu sami şöpte buraya yoğur bir de bittiğin. Onu sakın orotun bağın doydu atlatır. Körüngü hayınlar amıt. Onu sakıp donyutu hayınlar amıt. Hüddüğün oğlattır tahandı bıt. Ana bilim bu sahadan olan sütte aşıyor buraya yoğur bir de bittiğin.
мен бәм долгы үйрәбен. Манчары геройдарынан бидді де бастағы тоға болын сәп, тіхен үйін тоғдай дәкікені, олға ремет ұғырылар едіне ұңырын сәп, кемері ветеран болан баран күттен еме, бәтін атын ататан еме олға ремет ұғырды келдерен сәп. Олғанан баран, бейеқі сами әлбәқтік манчарыға абсолютно шөмбе болбыт үкке кей бар. Түтті төгіл болбыт әті Николай Александрович Санников, оны Борис Николаевич Ильин әті атаған өтчелар. Үш төгілін Виталий Василий болан тұрардақ, абсолютно чемпионынан. Оны тағаны төт төгілілен қапсағайға Максим Василиев нүрба бөғі болан тұрар, оны үш төгіл Юрий Андреев, Анатолий Байшев, Николай Колодко, оны Дмитрий Шарин болан тұралар тақтар. Атак отом бігіғе пікілді бағдай мачары геройдара хүрдеған нұрокко басын алылар, онда нұмаққа керендер вету қара аттара аттана тұрар. Өтеті сылдарынан көрір болаққа, ғам әлбақты манчары ойнылар қанны болбыттар, онна әлбақ күттатшылақ манчары ойнылара, қанны құлыс қасты баста абыта, еңінден өттен тоғары түміктір бағылары болады. Опсайынан бағылай манчары спартакаята оған сірке болбыт. Тоғыс ұлысқа, ол көрдік саңы әлбақты тек болбыт сірі мен қаңылас қалтата болбыта, дүкіскі көракқа, білуге кете, онна бидіте Горный лугар, Канглас лугар, Татта лугар, Чорапчи лугар. Тахам Эльбек, Кытачилак, Күректеги Татта лугар, Итык Күлге Тэнчу Тауштуна Осыллаққа Тюрдон команды кыттывыта. Оттан Хам Эльбек, Ахсаннак, Күректеги Ачилак, Спартакияда, Кынычу Унусыллаққа Бунтак Спартакияда Чорапчига болбыта. Тэнчу Агушу 716 участник ете. Оттан Сам Эльбек, Тэгіме Бастабыт Улус, Мега Канглас луга. Чурапчылар байлар, усалданар байлар, оны үйәбілі, дүкіскай. Манчары ойнуларын үйтігі ұлыстар қайдақ конкурста қаллары, оны қолы бір объекттері тұтуға үйіп қантан көрілері? Опсайынан болғаны бұл бағалай манчары спартакаты ұтыларығар болғаны бейе, мен бұл олимпиада күрді көрімміт, мен оның ұжа форматынан конкурс кетабыд. Ол күрді болғаны қас бидді ұлыс, бағалақ ұлыс заявка берер. Ол заявка кіне бұл бағалай манчары спартакатын ұйтарға төсептек инфраструктуралағын, транспортның схемата чүгейін, туақ білімнеғын, туақ сетейлеғын, онына туақ бұланнағын бәйті концепцияң ұран, программың ұран спорт министерстінің коллегиеттер көмескүр, ол күніттен республика халататы бағарығылар. Әйті күрді қолу үреме, үйе білі қастылуғы күйен, үйбе спартакерін ұйтар, чехил бұта денет еқінада. Білген бұл ғымы егер әме коллеге болуқтақ, әме білген мен білер бенден 5 ұлыс етелерін біліп неге делдар. Тоға ұлыстар бар едіне қылаға тұлдыр еденетті қабылығына, тоға дедіққа бастықытынан бағылай мачары спартакаята күректі ері бұхетінен бол бақыра ұлыс социалық немескі сәйдеттерін ауылаған сабыдалдақ. Қолыр бұл білген үйе спартакаята тұғар 1 миллиардтан таққа үйпқатшы көрілден тұрар, еті барты республика бюджеттіттен көрілілен лаборатория дейді қанада. Ол күрдік білген саңа стадион тұрдылан кереға, ғаңа бұның қапсаналын спортивный зал кереға. Оны тағынан қомыстақ нәйелегер ұлақан спортивный площадка тұтылуға. Саңа клуб дейті тұтылда тұрар. От сетемек үйірділуға, сол инфрасыр көрдетан ұлан, дәребіне егер благоустройство түрлі дәрдәк үшке бара тұрар. Джон үйе саната барта бұл позитивный үттөр баран механа бар еме. Бұл бірәдегі де кейдеға яты ден бәдіріме белетін әтелдер. Оныттан үйінер әркелуіне бітін етерге. Чөлі ұлаққа чөк әтігі механа бар еме үрді ұлыққан бұл бәді сабыдыллақ ден көрігін. Оныттан үті солтықы маған кәпсе піппетті. Бәті манчары ойнылары ғырттан әрдеттен білімленілер болады. Бұл манчары ойнылары бүттілер ұжы кәлер манчарыларға білімленен керім барымдар спортсменлер. Білген бігі бағылай манчары спартакаятын әме бір ұратыта дейін баратын квалификационын көректі елі ағытан әрәбет. Ол ата болағына манчарыға келер спортсмен үрдік тағымнақ болықтақ дейін. Үрдік көрдіруге сеті елі ағы. Ол ата көрәтшілер ғам айтшылу спортсменар бүтін көректіқтар дейін. Әмете олимпиада принципінен бар бұппыт. Ол көрді қолуыр білген қапсайдан тұстуға, мастерді ғытығар, атаған ютығар, құтығы мұныңға бұрияға, атынды көріңдерге 16-лы чулу спортсмен, 12-лі или 10 спортсмен кәлелдер. Ол кенелер кәлелдер, республика финалығар
Күрәктәһәлләр уна бәйләрен дә күчтәктәр бистергәр кыйла барсыктәктәр. Бир уратыта ите, ике суратыдан буллагана бу бәгълемәт чарас протокол, хөбес протоколда эби күрүңнәр килделәр. Ул күрдек котугымны говорига күрүңнән пети бурыя күрүңнән бартын күрәктәһәлләр булды бит. Кабылы Камска ген астолоны бит эме программа килде. Онна буҗынын итегә белка пыгыстен эме сана күрүн килде. Онна огынын оксанын итегәр белгән эме программа уларын традиционный оксанын итегә кубул иде. Эме ите сана күрүн килде белгән сахәргәр. Алата буллагана урут кылчыска оксанын тәрбия полакларында белгән спортивный оксанын патлар традиционный бе оңор бу оксанын таллар онна оны остыры мүлтүгүр, онна кус, кубак, тиң фигураларын таңдар. Бу барата болгон эми төрөт көрүнгө сайындары, окса кылыгур, сахаерге булыргаттан бардан бехи бар билебит. Ол гана баран бу саха оксатынын рохун эми бехи сүдүрөрү гана бит. Эпикалы билим музей керек көрөбүт. Ол билген аны сүргүдөн илтүмөнгө дара парламентке сушуне болгон турар Александр Николаевич Жирковко улаханынын. Билген багымын чарыс протокайтар, уже келер спортикада, бири спортикада беги улгансыз бузурук беттен, сакалы оңголубут, сакалар бебит оңголубут окпутнан күрөк тайык тайык беттен. Отанын кулур бу багымын чарыс спортикада та бетин бу спорт айгетин расайнар ботак бу культура, фольклор, уны те телевидение дек социальный экономический сайдына эмне керер. Уруккуман чараанюларын уны билингини теңнен көрдөккө эн санагар Улария барды до төһ сайында. Ул сайды токта өддәк булмады. Эле кортпага оксонлар. Онна орян бүтүн үтәкәттәр. Онны белем бер үзәсе таңгар. Ил даркан бәте командалан бе президентнар бит олыгын бу көрүңнәр айнарга үле бүгенге гыптыра. Национал көрүңнәргә сакада спорт терелән. Ким кимен Александр Николаевич президентне токта дәвләне гыттылар. Буланна гөлене. Онны буланна бу национальный көрүн кинин директоры Кайдакенте Юрий Сергеев хөддәк салынай буланна гөлене гыттылар. Онна кинләр үлеләрен төмгә көстәр. Төрт аңнылар тон биеха саха народы гәрәре булбак котна тон мухтарга эме бар болактар дине деге хулбыр атын регионнары кытта төһө билсәгати опыта тастагы барагы калагы ду. 2-6 айлакка Бәгълемән чаратынан төрт көрөңөр сайындар кийинерилди бута. Бу билинги турка Российская Федерация соодок субъекттери бар. Бу бир соодок кин бар. Бегеттен колор болгондор 2-12 айлакка Кыргызстан Республикада Дети Азия аны келгендер көрөндөр. Эми бәйләрин государстволарга арыйбыттар манды кийине. Ол кийинере билген нашуды гүлүлөр. Онна кинлер бәйләре Бихис Партагайвэтэр Маринэр Мэтэн Кастас Партагайвэр лагтар. Олгынан баран имэй Нуруттар Кардалар Нагата Хамнаах Тюрктар Аньюлара дэн Күрюхтэхэн ипэттэра. Икэдэнча 16 лагка Аспатсылга кинлэр 2 стогулэн иты Күрюхтэхэн ипэттэра. Ол Күрюхтэхэлэргэр 6-10 тэвэдэй дэгэлэн кэттэ бута. Онна бир сүрін көрүнгэнэн бу бэхэгэн мастар дэхэ бут бол бута. Эте Тюрктар Аньюларгэр, Нуруттар Аньюларгэр бэхэ 2 стогулэн аны дэдэ чемпионатын ипэппэт, онна 32 дэйду кэттэ бута. Онна тон бу пресс-центр ихтинер битнен миллиард керенге ке бу күрөктө хине телевизордан мун көрбөтө онна тон интернет сидимер көрбөттөрөтө. Онн хүрдө улган сабыдылак улган мероприятие болгон аспыта. Онна бу биге кимит колбур колубура ити Кыргызстанга телеп кин бирге мандык туттакка ити күрөктө хилерин бартын ол кинлер кинлере бу төрөт көрүнөр сайнар кинлере кыпта. Вот оттон биге кимитин Россия спорт министерствосунун алаганынан эми хүрдөк надалак манды кинлере бу Россия көрүнөр арыйка ден итилер баалар. Огунан мара пакаттан биге пака Бурятия, Башкортостан, Тува республикалардан тапканнар айталага жандар эми манды кинлере яры. Бебит кимит бар болан бебит көрүнбүтүн хүрдө алган таңга таарды биттен. Кинерлерге Колобур Республикага 5 тынчы эреке директан эребит боллагана билген 19 тынчы эреке систематически бу төрөт көрүнгөн директанар. Онор таханын государственный программа физкультурно спорт сайдетин программа дер анал под программа рылына ал под программага бу төрөт көрүнгөн билен сайындар
республика бюджетинин үпкөтчө көрөлөр. Олеген билеген биеке бу туспаарын көрдүк болан эми хүрдөк бу сакан уротан бетин байдым итгар көмүлөк кайсы болду дене тепетин нада. Бүгүнкү күнгө сидехилер бетин токтонолоп тетек бетин тоте бастыгытын бу балай манчар спартакиада атанын спартакиада бар болан экинин моланы биеге ветеранлар бут энтузиасттар бут уруку спорту салай бут талай ачылар бут барта төрөт көрүмөр бетер олугуран спорту сайындар буттарта. Олбур төчө тогоч сүйбөс Аллаха биеха бастыкы физкультураны спорт совета хакыр кертелип болгона спорт сайдыты неме төрөт көрүмөр бетер олугуран оңур буттар. Ол курдук бастыкы спартакиялар эме бастыкы көрүмөрдүн бул төрөт оңур бол буттар. Ону биеге бу билеген уруту хүнүнүн Аллаха тугундагына улур пакка бетер каратык. Бравлага хеп төгөндөн те яхана бенмит кратык күрөктө хачилерге барта тең болду деген услуу басып төгөндөрмөт эбүлөр бүт аңылдын бу дүктам катарын жаһан жабат билген үйлөр ерген көрдө катты кеше жогон хеп тога бихи эбүлөр бүт кантан мен аңылдын бүттерин тога дека бихи бебедер бол вакыр билген аны үйдө барта жогор колор мастер дегенде кайда токтоп койду атып кеткен эталдар Аны историяны үйрөтөн көрдөк көрдөктөн марынныр көрүңдөр атанымыктар кеме кыратык баалдар эбит. Бул баланын баарын бул спортизированный именно камсаанак уна спорт көрүнгө болоң ураганы бул сакан урата. Оңорун таар биттен уже билген баары билинедилер уна сайттарга эми билетен суруялдар. Отан атаган үйдөн көрдөк көрдөк эми кандык да умукка андай дуга. Мандын марынныр улахан көрүнгө соо эбит. Хаме бие билген билер битнен албакты кыстаналдара чепчек атлетикага үстөй деп турган истаны. Ол боллагына беге кылыбыт, станабыт, оны кооқты күрдік, үш көрінгетті өйіндер келбіттерін күрдік өйт. Оны мен историяны қаған өретін көрбіппет, арай бұлыргы Грецияға марынныр көрін бар ебет, Тропадеса ден аттақ, олады әлбәқті кістаны ден алтаты станы көрін нәқтір ебет. Олады беге оның қобыт, онына еті бұлыргы Гомер Одиссея дейбі күрдік жонны мұқтырғы олы құрдық бұтына. Кандар былдыр эми эмне куундук ыстанан күрөк тайылдыр бит угама бихи өбөгөлөр бит тогора тени каалдар биттер атын норокка тогора каалбатак деген күрдө тек канады ота кап сайдаган тустуну эме билеген жениян көрдө күтүнө андай дуга элбек тусту барыттан 2-3 билбеттен таксан нурат тусту да барыгар бихи кап сайбыт эми урата турар тоо деде кабылдаганы стойка тустар тустуулар отаяк аяктар олортон бидестере бул бихи кап сайбыт болор Алла тааланы атакар турган тустаган, төт атак болдун, үч атак болдун даганы эле үч точканы тарыйдын даганы катторулу кириган. Муну билген эмес специалисттер наөдөктө кыныгылдар, төрдөккө бу хөддөк, брустой өйдөбүннөк, кихигат ийимте тустуден, ал гана баран бу психологический баланыгар тустачы жардынга хама ыракан тусту көрүнгөн денедилер. Отунан боланы бехебегелер бетеди кайдары мен хөддөгөн кантан эле толкуйдан ал бүттер эле ийже келбиттер деген эдер бит болгону баар орунак бол олгонун баарын бихи олонкону дененин мехитакбине бу бихика жаткан өткөн сайдыга бихи бокатырдар быт бастакы бу жерктенер көрүңдөрө тусту таа көтөгүү мастардыта онда бу капсайдан тусту болор эбит дейт тек канада бихиги бээбит көрүңдөр бит бу 2-нче ысырлака россия реестрге келбиттере Онан сылыктадан мы беги кылуур капсайбыт, мастардыбыт, атаганыбыт, хүддө калган тамга дигенден такан туралдар. Ол ону туганан мы беги бу мастардыбытын халгы айнарар бытыгар Россия министерство спортлар аккредитацияланмыт билген российский спорт көрүнгө курдуган ордубут. Экинчи он сыллака андай тутамна мастардыбытын федерация тедерелибите, тыйчы 996 сыллака Россия федерация тедерелибите. Онан билген колоор бу Россияга биге сахарин субъектке болуп быхытнан саңа көрүнгү келдер дебит. Эти көрүнгү бу Россияга бол бакыр эпитин курда ганды тахым картагыста. Онан колоор билген мастердин директорначы бу Россияга болор спортсмендер, нороттор кырлардан класстагы спорт мастер болуп үйүнөр кыяктактар. Андай ду чемпиону болор кыяктактар, Европа чемпиону болор кыяктактар. Ону таханан элбек тахымнак международный турнирдер көрүлөр дилдалар. Оголортан сагылан жактандардан эрдөнгө бардыгар. Анан билген саңа система өскөн механа бар. Бул сакаерин улук докторгор, археолог докторгор аңа спорт кайыската саңа сол арылына. Вот анын бул сакаерин рулу хүрдө калган деле мех белети канада. Мен кечи юрибиш кепсенин хел улхан багыба.